Bang. Ini kan toko kain. Oleh aneh dia jadi jualan kuku. Oh salah sing informasi lo niku nasa. Ini kan toko kain, aku lihat bro. Seripot bang, serius. Lagi dia kayak beli kawai, wah, kira kira beli kuku mengedo, maju jualan hasok aja sa. Ya kalau kira, ah. Yakin jadi arah kubah dumuti nasa. Orang pira jerman di arah kia. Kalau beli beli aja kuku, kalau jelas-jelas itu toko kain. Aneh. Ayo. Arman toko kuku lah. Tiga pe. Oh, jipol dong. Ah, medok-medok. Medok-medok. Tiga kali medok panas. Angin. Umpan sa taon ng bahan, medok pa rin. Dahil yung pakuku ko belah isan. Warung supa. Warung ko belah na. Kung jualan kuku ko warung ko belah na. Oh, di hana kay jualan kuku. Buka. Aduh, anak sa musay mo ba. Enggak mo enggak mak kenantuan no kay mo in. Baca ki usahain. Onan tu. Pugo niya dia ni po sa siya man. Maedo. Ndukir ko walo ka di pa. Kinya sa loka sa lamon ki masalah kerjaan. Nah ada aja begitu man. Aki cuma-cuma aja pertiwi ni kagak jemput kerjaan zamannya. Nah ada cuma pertiwi sepuh ni ko nya cuma pekon. Pas pekon dah mo. Ya sa uli ni ko pemalas ni ko sa kerjaan ni mak benar. Kisah ko na ketemu don kuat. Serius, serius. Seriusnya agak man. Jadi pa. Mak makai-makai duit mat ki banyak sa. Ya kisaran semua lamun-lamun gaman ah makai-makai jasa asal BPJS kau. Ni ko BPJS man. Jak makin na BPJS kan. Ya kerja ni sebahaya nutup dulmuti sala. Boleh lamun aki nambi sampai sejak kelumbayan 100 jemaah teluhan ni nutup jemaah dulmuti. Pecok hulu ni mahal dulmuti ngubat ni man uli BPJS. Dan maksudnya kini ko BPJS bangi. Ya lain pa yan. Kung ako BPJS at ako pabahayan ko dyan naman doon na. Naki bahaya mo, wan. Ma bahaya-bahaya man untuk kerja untuk biasa. Kita boleh hang sa mumira lah. Bila kena kecelakaan kerja. Boleh mo dinos untuk ulo. Bahaya. Iyo, tapi kan hak mak gugu hak penyana mo hak hunggang segala camuan. Ya sih kau pecah ulu dan salin hak ya gegok ataupun kena latu ataupun api. Mata ni kena sikam cat ada ni abah. Mondok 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 kena. Kena cat. Mata ni kena cat mondok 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 terpelentot ya di batu. Dah pecah. Apa dia tu bang bergantung bergantung. Nah, buat mula aku mak semua mira. Selagi nang kena jenuh ni beda BPJS. Mula aku tanya pembayaran. Yang ada kena kenal paling kau watak banyak, kau watak banyak. Ya kita kecil dah. Segala sesuatunya ada haknya setanggung jawab. Iyo si harganya sa. Iyo. Dia kena mau kena kerja kerjaan. Ini macam aku bekas pemalas kan. Dah ini ku kan akan beli pupuk dan jadi kata bangun pupuk mo. Weh, dah nyangkut pupuk bekas. Nak kinya, aku jadi pupuk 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 batang. Bang pupuk gitu. Pupuknya bekas enggak ambil pupuk le mak. Nah, ada jam bekas weh. Nyang ada ko je padu ko je bagi ko bekas. Ayo balik orang nasi ya. Yo. Ba! Ba! Nah, maki-maki lah. Masigit, Nji. Nji, siya ka kerja sa kusong ko. Siya ka nulong ni ko kerja. Ni ko kanam di, tulungan ni banyak nya madapok ni sama siaga. Ni ko tumando ka. Ah, Nji kerja ni model ko kerja. Ko kerja mah bahaya ka. Kaya pa sana nasa kadungusong persyaratan ni kodo. Ah, duka-duka ko cawa jaman nya, di na kadulong kapunyin. Tubang laman, haya mangusung persyaratan nagasing-asing. Duya kabur no, kan berdosa, anjing kan mesigit. Wat na kadu, wat mak kira wat ya? Wat wat wat. Kadu lengkap ya? Aduh. Anak kadu lengkap kan ba? Ginang niya mapercaya man, kiayan galan si kerja. Jam lalu lu akan lupak lapik ini mak nentuan no. Mayakin niya sana naga ahli. Japan ko kan? Ya kadu mak mungkin. Pain ko. Ya sana na saja. Ngalam mo ni kerja di pal. Ah, mon mon ni. Sana ko pun higang. Boleh ngelia ni gegetai-gegetai gitu. Jadi apa maksud ni kira oh saya. Jadi kutuwa dari kerja dia sama. Awas ya iya, dia baik beber. Njo na kadusak mangugut sana. Cuma melelulu hagung bela-bela chat dia. Sekarang kuah bro. Ikuti kuah lah man abah banyak percaya sekali lihat sana nga. Pak kutuwa sepekon. Njo na ni Rudian kuna. Ah, ane abah diterima tadi ku. Kena jenuh. Asal gegoh kerja ni jam abah na. Tergantung buat jadi kilang. Ayo ayo. Ayo bah siapa? Ayo jadi kerja. Yo. Abah je lagi awak lapahan kondangan. Jadi laju ke kau kerjaan ji. Kondangan apa ni siapa? Apa lu ketiwa pandai benar kini pandai nutuk mana. Jadi hewan kau udi wat puasnya dudi saya lagi kutiwa awan kau awas ya na tonton man. Atau bahaya kelamunan ga nyerok ne. Cak ni kau percaya sekali bah cuma kayak kunci bah. Nah lain mah percaya nama abah jangan rugi surga ditudi ko. Ya kena yo. Ya ya nak abah kelapa. Ya ya pandai-pandai mau beres. Jika mulai ijib melaju kunci apa apa siapa? Lain kutiwa nak kepala ni dia kayak punya kerja mengan gitu. Memang kungkik mengan maksudnya kan kerja apa sikap dia. Ya ada tunggu abah kita mulang dia kondang aku sungko besek. Oh, iya, iya. Jadi biasa nih dudi selaman dengan abah ni sa. Yang na besek langsung bah beli besek ni bah. Oh si jual besek. Jual besek. Dalam kau maksudnya. Ya ya. Kutiwa no kini jadi. Ya ha. Ayo namanya. Heeh. Laju ke penko. Ayo ayo. Aku saya lagi dulu. Lu meniga. Kerjaanmu nih ngechat. Serius-serius dia udah takut bah. Aduh saya juga apa ya kamu beres kunci. Yo. Oh saya juga apa? Belah kunci kau kedua kan? Belah kunci sambil nunggu mie. Ayo. Undang-undang kamu kunci ini semua. In. Hai, saya nanya. Woi, kira-kira gaji pekerjaan sana awan beres tuh. Jadi kuat. Wah. Man. Man. In. Hai. Man. Man. Astagfirullahaladzim. Apa dom ja. Jam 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 jam. Nah, eh, pengahan. Pengahan sama. Lain kepacetan itu gua aja no. Beres. Kebelau di kemangkung. Mahabub bay ba, mengan pay hamo kan ada undangan, kan suku besek. Bukan pay lah. Berarti laju ko. Besek-besek api. Ica api ke undangan sa. Malaju. Ano do kok motor na ko kay muan. Bisa chat aku je ketemu kuah ni belah chat ni. Jadi mengan kuah mengan chat luhut dong puasa. Apa? Ni chat luhut. Ni chat luhut aku dah udi lagi lamun. Ni chat luhut ko do. Iya nanti lagi chat lagi. Yo lebah. Aku pai, aku pernah ko. Banyak pai si ketanji maksud pakai sikam ngembeli ni kau. Banyak-banyak api lah. Banyak. Jaga kerjaan aja no. Ya ni siapa kerjaan nasib banyak? Ya nami tu tempat les hane selengkong tadi sekutak ini 15.000. Alah ngarang-ngarang parles na sa. Dan kuasa koper yo. Oh. Alah tian kuasa nambi kerja di jasia. Ang iku bayak sia aku kutiwa. Tian kan katong milu kerjaan lain nak upahan. Ba kutiwa aja matian. Akhirnya nambi di budi kau dibelah ke kuku kau alin kuah. Jadi ya. Gua masih dendam sama aku waktu. Nah lain kuku apa akis kemukuannya balik kini kuku anda mo. Juga sober terbuat parles disiap ke kuku ketin anda mo. Kan nambi kuku terakhir si dudutin kuah. Jadi apa paham nenji banyak nenji. Yang mana banyak lah. Ini kan mesigit. Mesigit siapa sekuan ayo. Umat ke Tuhan. Nah yung ilunya matian kuti. Ya siapa sih yang bayar nih? Tapi apa kau dia kadu kira-kira mah dibayar. Abas di pahala. Nah, itu aku kadu tenang lah, kadu investasi pahala. Lagi in kadu ugani ku pahala si kuat Aku Aku kalau cepat banyak. Serius kuti uang. Oh, cepat aku sekolah pahala-pahala aku dipunin, sini cek. Alhamdulillah. Kadu kena cek, kena pahala mo nih. Kalau aja mau buat cuma 2 sibuk kerjaan.